Mihhail Stalnuhhin, palun! Aitäh! Proua minister! Selles hoones, konkreetselt seal kolmanda korruse rõdul, seisavad praegu üks silinder ja üks kuub, kus on kirjutatud võõrvõimud Riigikogus ja seal hulgas on selle kuubi peale kirjutatud Saksa okupatsioon. Siit minu küsimus, kas sellised sümbolid, mis tollal said kasutatud, näiteks erinevate SS-diviiside tunnusmärgid, H-kristid ja nii edasi, kas need on teie arvates ka vaenu õhutavad? Mitu sellist mälestist, mis kannavad selliseid tunnusmärke, on selles teie nimekirjas, kus on juba 300 objekti? Aitäh! Jaa, tahaksin jällegi rõhutada seda, et isenesest mingi märk ei kuulu üldse eemaldamisele, kui ta ei ole siis neid vaenu õhutav või siis okupatsiooni toetav õigustav. Nii et kõik sõltub sellest, kuidas see märk on eksponeeritud, noh, ka kui tal on seal mingisugune selgitav tahvel kõrval, mis räägibki sellest, et tegu on mingi ajaloolise esemega, nii edasi ilmselgelt ei saa me käsitleda teda kuidagi toetava või õigustavana. Et seda tulebki iga konkreetse objekti puhul eraldi vaadata, kas seal on see toetav ja õigustav aspekt juures või mitte, või on lihtsalt tegu ajaloopärandiga. Aitäh! Mihhail Stalnuhhin, palun! Aitäh! Proua minister, te ei vastanud minu esimesele küsimusele, seepärast kordan veidi teises vormis. Üle Eesti on praegu kümneid mälestusmärke, mis kannavad endal nii või teisiti Saksa okupatsiooni tunnusmärke ja nad on minu arvates selgelt vaenu õhutavad. Kuidas sai juhtuda niivisi, et selle režiimi, mis tappis Eestis kümneid tuhandeid inimesi, mälestusmärgid sellesse teie kuulsasse nimekirja, nagu ma aru sain, nendest ei saanud sinna mitte ükski? Kas te näete ainult üht okupatsiooni või on midagi valesti ajaloo arusaamisega või ei olnudki Saksa okupatsioon okupatsiooniks? Selgitage palun veidi pikemalt ja andke vastus minu esimesele küsimusele ka. Aitäh! Jaa, no kõigepealt ma ütlen, et ma natuke kahtlen selles, et teie väited üldse vastavad tõele, et meil on Saksa okupatsiooni õigustavaid ja toetavaid sümboleid kuskil või objekte kuskil nii-öelda avalikus ruumis. Aga kui teil on selles osas kahtlusi ja teie leiate, et kuskil on, siis te saategi teha selle omavalitsuse juhtidele siis vastava pöördumise, kes peaksid sellele reageerima ja kui nad seda ei tee, siis ma juba ennem ka rääkisin, kuidas see järgmiste institutsioonide poole pöördumise kord on, kui nii siis riigi valitsuskomisjonini välja. Te siin ütlesite ka, et minu nimekirja, et minul ei ole ühtegi objektide nimekirja, tegu oli eelmise valitsuse poolt ellu kutsutud töörühmaga, kes pidi siis punamonumentide eemaldamise küsimusega tegelema. Et see on siis selle töörühma nimekiri, mina nägin seda ka esimest korda siis, kui seda valitsusele presenteeriti. Nii et jah, et kui teil on kahtlusi, et on veel midagi, mis on jäänud kahe silma vahele, siis ma juba enne tegin tegelikult üleskutse nii represseeritud organisatsioonidele, ajaloolastele, lihtsalt kodanikele, kes näevad midagi sobimatut, mis ei vasta nendele tingimustele, mis siis ehitusseadustik nüüd ette näeb, et siis on alati võimalik pöörduda esimasena siis just oma valitsuse poole ja paluda need eemaldada. Aitäh!